Oras ne'e daudaun asiste hela live streaming ida-ne'e. Hanesan baibain ida-ne'e programa Timor Plaza ninian, programa semanál Timor Plaza ninian. Ohin ami iha fatin foun ida, la'ós fatin foun, maibé ohin sira renova fila fali, fatin halo furak liután. Maibé antes de ami atu hatudu produtu hirak ne'ebé maka sira iha, ha'u Kansi Santos. No ha'u Lizeti Lucas. Ya, ami rua mak sai hanesan host ba iha ita-nia programa ba loraik kmanek ida-ne'e. Di'ak, ohin ami iha Asus Store, loos ka lae, mana? Loos. Di'ak, ohin ami Asus Store atu fó-hatene ba ita-boot sira hotu katak liuliu ba alin estudante sira ne'ebé maka foin lalais maka sai hanesan selesionadu atu tama ba iha universidade. Fatin Asus ida-ne'e, Asus Store ida-ne'e, fatin di'ak ba ita-boot sira hotu, ba alin sira hotu, atu bele mai vizita fatin ida-ne'e, tanba iha ne'e sira prepara hela laptop ho modelu oin rua, iha ne'e iha Asus, no mós iha Acer, la'ós de'it ida-ne'e maibé iha mós CCTV. Tanba ne'e karik ba ita-boot sira ne'ebé maka interesante kona-ba laptop hirak ne'ebé maka sira iha, mai diretamente iha Timor Plaza, iha second floor, iha parte leten, loos ka lae? IT zone area nian. IT zone area ninian. Sin. Tanba ne'e, ohin loron ami-nia live streaming mai fila fali semana ida-ne'e, hanesan ita-boot sira hatene katak, iha semana kotuk ami fokus liu ba iha moda nian, fashion nian, stylist nian, iha loja Coolmay. Maibé ohin loron ami mai fila fali iha elektronik, tanba iha ne'e loja hanesan ohin maun Kansi mensiona ona katak, loja ne'e kleur ne'e iha tiha ona, só ke agora sira halo foun fila fali hamriik mesak, ho hanaran fila fali nia naran Asus Store. Ya, tanba ne'e Asus Store fó ba ita-boot sira hotu ho produtu rua, hanesan ha'u dehan tiha ona katak iha Acer no mós iha Asus. Tanba ne'e karik ba ita-boot sira ne'ebé gosta liu ba Asus nian, mai diretamente de'it iha fatin ida-ne'e, iha Asus Store iha Timor Plaza. No mós karik ba ita-boot sira ne'ebé gosta Acer, mai mós diretamente iha Timor Plaza second floor ninian. I iha ne'e mós iha presu ne'ebé maka la hanesan, karik ba ita-boot sira ne'ebé maka buka presu ne'ebé maka baratu, iha ne'e sira mós oferese presu ne'ebé baratu, ba ita-boot sira ne'ebé maka gosta de ida ne'ebé kualidade di'ak liu no nia presu ne'ebé maka ita haree tuir ninia kualidade, aas uitoan. Nia kapasitas? Sin, iha ne'e mós sira provide ba ita-boot sira hotu, atu bele mai sosa iha second floor, iha Asus Store. Loos duni, tanba ne'e ita-boot sira bele mai vizita Timor Plaza iha segunda to'o domingu, husi tuku 9 to'o tuku 6 dadeer, maibé espesiál iha loron weekend nian ou semana nian, iha fim de semana, iha sesta, sábadu, domingu, Timor Plaza sei loke husi tuku 9 dadeer to'o tuku 7 kalan. Tanba ne'e ita-boot sira karik iha sesta, sábadu, domingu, sente hanesan sai servisu tarde, kole ou lae, hanesan weekend ne'e dala barak ema ladún servisu ka lae. Loos. Entaun bele mai vizita Timor Plaza iha lokraik to'o kalan mós bele. Iha sesta ne'e, iha mós hanesan loke to'o iha tuku 7 kalan, karik ita-boot sira mai atu ba vizita Timor Plaza lantai 2, espesiál iha tenant hotu-hotu ne'ebé ke loke to'o tuku 7 kalan. Ita-boot sira bele mai de'it, no karik depois de kompra sasán barak hotu, hakarak ba vizita happy hour mós bele, tanba Timor Plaza Sky Bar iha happy hour, ne'ebé ke komesa husi sesta tuku 5 lokraik to'o tuku 10 kalan. Aleinde ida-ne'e, iha loron sábadu mós ita-boot sira bele mai vizita, hakarak kompra sasán mós bele. I depois de kompra sasán to'o tuku 7 kalan, hakarak ba vizita night market mós bele. Ba tuur halimar iha ne'ebá, han, hemu, bebidas ne'ebé prepara iha ne'ebá, fa'an iha ne'ebá, ho presu ne'ebé ke baratu, standar. I ita-boot sira mós bele asiste live music ne'ebé ke akontese iha ne'ebá. La'ós de'it live music, i atividade barak kedas, hanesan kuis ne'ebé ke sei fahe voucher ba ita-boot sira kada semana. Ya. Tanba ne'e karik ba ita-boot sira hotu, ba rona-na'in sira hotu, haree-na'in sira hotu ne'ebé maka haree ona ida-ne'e. Tuirmai, ami sei fó-hatene ba ita-boot sira ho presu ne'ebé maka oras ne'e daudaun iha, iha ne'e, ita-boot sira bele haree ne'e. Ha'u hanoin katak kámera ba diretamente kedas iha sorin ne'ebá. Tanba hanesan ohin ha'u dehan tiha ona ba ita-boot sira katak Asus Store ida-ne'e mai ho nia presu ne'ebé maka diferente. Entaun iha presu ne'ebé maka ita haree katak afordavel liu maka ita haree, ita-boot sira bele haree iha kraik ida-ne'e. Iha ne'e iha 440 dólares. Ida-ne'e ba iha Asus. Ya, dada tan 440 dólares ba iha Asus, no mós iha 900 dólares, maibé depende ba ninia kualidade, se iha kualidade ne'ebé maka natoon, nia presu mós tuir ida-ne'e, se nia iha kualidade maka maka'as liu, nia presu mós tuir ida-ne'e. I aleinde Asus ida-ne'e, sira mós provide ba ita-boot sira hotu ho produtu Acer, hanesan ita-boot sira bele haree sorin ne'ebá. Loos. Iha folin, iha mós 1050 dólares, i iha mós iha 495 dólares. Depende ba ita-boot sira-nia saida, ita-boot sira-nia budget ne'ebé maka ita-boot sira iha. Tanba ne'e, karik budget boot liu ka ki'ik liu, bazeia ba presu hirak ne'ebé maka sira tau ona, mai diretamente de'it iha Timor Plaza, Asus Store, tanba sira sei provide ho ita-boot sira ho presu ne'ebé maka la hanesan, loos ka lae? Loos duni, tanba ne'e ita-boot sira bele mai vizita Timor Plaza, hanesan ohin mensiona ona katak kada loroloron, loron segunda to'o domingu sempre loke, Asus mós loke tuir operational hours Timor Plaza nian. I além de ne'e, Timor Plaza mós agora daudaun iha promosaun hanaran, programa ida hanaran Shop and Win Draw. Entaun ida-ne'e la'ós akontese kada fulan, maibé kada fulan tolu dala ida. Ida-ne'e ita-boot sira wainhira kompra sasán iha Timor Plaza, espesiál iha Asus Store ida-ne'e, ita-boot sira labele soe nia nota, tanba nia nota ne'e bele lori ba troka fali iha informasaun kios hodi hetan fali kupon atu tama ba iha promosaun ou programa Shop and Win nian. Ita-boot sira bele foti kupon iha ne'ebá, lori resibu ba troka informasaun kios. Karik ita-boot mak sorte liu sei simu prémiu, ne'ebé ke fantástiku tebes husi Timor Plaza, ne'ebé ke sei fahe iha fulan Maiu nia laran, iha dia 7 de Maio. Karik ita-boot sira presiza laptop ou presiza buat barak ne'ebé ke bazeia ba halai liu ba elektronik nian, ami rekomenda tebes ba ita-boot sira atu mai vizita de'it loja Asus Store. Di'ak, dala ida tan ha'u hanoin katak ami rekomenda tebes ba alin sira hotu ne'ebé maka foin maka liu iha ensinu sekundáriu atu ba iha universitáriu. Ha'u hanoin katak Asus Store ida-ne'e fatin di'ak ba ita-boot sira hotu atu bele mai hetan laptop hirak ne'ebé maka ita-boot sira hakarak, liuliu iha Asus no mós iha Acer nian. Loos duni. Tanba sira sei oferese ba ita-boot sira hotu ho presu ne'ebé maka diferente, iha presu ne'ebé maka aas no mós iha presu ne'ebé maka tun. Loos duni. Tanba ne'e, ohin ami na'in-rua Kansiu fahe ona informasaun kona-ba Asus nian, ami mós hakarak konvida traballadór ida husi Asus nian rasik atu mai fahe informasaun ne'ebé ke klaru liután, Loos. Liután, atu nune'e karik kliente ou ne'ebé ke agora daudaun sintoniza hela iha live streaming Timor Plaza page ida-ne'e. Karik ita-boot sira iha perguntas ruma bele fó komentáriu ou inbox tama mai. Nanti sei responde diretamente karik perguntas sira-ne'e di subtitle ba iha staff husi Asus nian Store. Atu bele responde ita-boot sira. Maibé antes de ami atu bolu ita-nia biin atu mai esplika uitoan kona-ba produtu hirak ne'ebé maka iha ne'e iha, iha ne'e sira mós iha CCTV. Tanba ne'e karik ba ita-boot sira maka karik iha kios ka iha loja ruma ne'ebé maka ita-boot sira foin maka atu harii, bele mai mós diretamente iha Asus Store, hodi bele hetan CCTV, hodi bele ajuda ita-boot sira-nia kios, loja hirak ne'ebé maka ita-boot sira loke. Loos ka lae? Kios, maibé ita mós presiza tau iha uma tanba ita hatene katak ho situasaun agora buat barak Loos, loos, loos. Entaun ita presiza tebes CCTV ida-ne'e atu tau iha uma laran ou la iha liur, hodi nune'e, hodi bele lee no sai saida mak akontese iha ne'ebá. Tanba buat sira-ne'e ita presiza provas ne'e tenke iha, loos ka lae? Ha'u sente ha'u mós sei hola tanba iha semana rua liubá ne'e, ema sempre halo, ami sempre halo promosaun kona-ba CCTV hotu, maibé ohin loron ha'u haree CCTV iha Asus ne'e hanesan oin seluk uitoan. Loos, loos. Kayaknya ida-ne'e lebih canggih uitoan, ne'ebé atu hatene informasaun detail uitoan, ami sei konvida staff husi Asus Store. Atu mai fahe informasaun kona-ba sira-nia brand ou produtu. Tanba ne'e ami konvida mana? Di'ak, tanba ami konvida mana? Mana na'in-rua, ne'ebé ke sei fahe informasaun detail kona-ba Asus ho Acer nian. Acer nian. Depois mak ami konvida fali señór ida nia husi Indonézia, nia mak sei fahe informasaun kona-ba CCTV ne'e nian. Cara atu uza ne'e oinsá. Di'ak, tuirmai ami konvida. Di'ak, ida-ne'e maka ita-nia staff na'in-rua, ne'ebé maka atu esplika ba ita-boot sira klaru liután kona-ba produtu hirak ne'ebé maka Asus Store ne'e rasik iha. Klaran, klaran. Di'ak. Ba, Kansiu karik bele fó. Di'ak, ha'u hanoin mana bele introdús tiha mana nia naran, depois bele esplika uitoan kona-ba produtu hirak ne'ebé maka iha Asus Store ne'e rasik iha. Ha'u-nia naran kompletu Estefana Gonçalves, husi Asus Store nian. Oh, mana staff, eh? Staff husi Asus Store nian. Mana nia naran saida tiha ona? Fia. Fia, Fia. Mana Fia husi Asus Store nian. Asus Store nian. Di'ak, mais ou menus mana Fia esplika uitoan kona-ba produtu saida de'it maka iha Asus Store ne'e rasik. Ami iha Asus Store, ami iha produtu tolu, ami iha produtu Asus, Acer ho Cavision CCTV. Oh, jadi Cavision CCTV. Cavision CCTV. Oke. Ba, mana ko'alia ha'u kaer. Di'ak, mais ou menus produtu hirak ne'e iha folin ne'ebé mak hanesan ka ou iha diferente uitoan? Iha presu ne'ebé diferente, depende ba ninia tipe, iha tipe ki'ik, iha tipe boot. Kalau tipe boot nia presu aas liu mak iha 1800. 1800. Kalau, sin, tun liu mak 440. Ida-ne'e mana fokus liu ba Asus ka ou Acer nian? Kalau Asus nian mak ida ohin ne'e 1800 real. Kalau Acer nian presu boot liu mak 1000. Ah, 1000. Jadi berarti nia presu la hanesan ne'e, tanba nia RAM mós kayaknya la hanesan, eh? Sin, sira iha diferente RAM ho ninia SSD. Ah, nia saida? SSD. Ami la uza ona hard disk. Oh, oh, sira la uza ona hard disk ona, eh? Ah, jadi Agora uza? SSD. SSD. SSD, oke, SSD. Oke, di'ak. Asus Store ne'e mais ou menus nia iha de'it iha Timor Plaza ne'e ka iha mós iha fatin seluk? Asus Store, ami-nia kompañia Visi Mitra, ami-nia office iha Kuluhun, iha ami display ami-nia sasán ne'e iha Store, iha Dell Store, App Store, ho Asus Store. Karik ba hirak ne'ebé maka iha Kuluhun mós bele sosa iha kilas Kuluhun ka ou bele mai diretamente iha Timor Plaza? Ami-nia office, kalau ami-nia sasán display hotu iha. Oh, berarti oke. Sira-nia office iha ne'ebá. Karik hanesan sasán hirak ne'e mai iha Timor Plaza. Oke. Karik hanesan mana bele halo promosaun ruma, rekomenda hela ka ita-nia maluk haree-na'in sira atu buka laptop karik bele mai haree iha Asus Store nia fatin de'it, karik mana agora daudaun mana bele promosi hela saida mak ita iha. Oke, ne'e mana, mana nia naran? Oh, di'ak, ha'u-nia naran kompletu, Zenia Deus Pereira. Di'ak, mais ou menus mana bele esplika uitoan saida maka diferente entre si Acer, Asus ho laptop sira seluk? Iha diferente uitoan iha saida, eh? Ya, tanba nia diferente ne'e husi nia SSD ho nia memori to. Ka iha balu memori empat, iha balu memori delapan. Oh. SSD balu iha 256, iha balu 128. Ah, oke, oke. Entaun berarti agora ne'e diferente ho laptop sira seluk-seluk karik hanesan iha liur-liur sira ne'ebá, balun sei uza hard disk. Sin. Ne'ebé agora ne'e uza tiha SSD ona, eh? Sin. Entaun ha'u hanoin katak ida-ne'e ba estudante sira maka foin atu tama ida-ne'e ne'e, sira hatoman an kedas ho modelu foun ida-ne'e para sira hatoman an kedas, loos ka lae? I mana karik laptop sira-ne'e, mana sira hatama husi nasaun ne'ebé? Impor husi nasaun ne'ebé? Ami hatama husi Singapura, Singapura mai Indonesia, mai Timor-Leste. Oh, oke. Entaun ne'e furak tebes, entaun ita sasán memang kualidade duni, tanba sasán sira-ne'e, brand sira-ne'e sira hatama husi Singapura, Singapura mai fali Indonesia, Indonesia fali mai fali Timor. I karik hanesan be, iha promosaun ruma hanesan free buat ruma, ou nia garantia ne'e, hola laptop ne'e garantia berapa tahun, i depois garansi. Hanesan hola laptop karik hetan gratis buat ruma karik, iha ka lae mana? Sin, ami-nian ne'e hola laptop ida, ami fó kaus ida, pasta ida, mouse ida. Oh, wow. Wow. Oke, berarti, toma ita, toma ita, toma ita, berarti entaun sosa laptop ida ne'e di'ak tebes ba maluk sira hotu ne'ebé ke karik buka hela laptop, karik sosa laptop iha Asus Store, hetan pasta, kaus, no mós oh, mouse ida. Mouse ida, wow. Di'ak tebes. Karik bele hetan USB di'ak liután. Di'ak liután. Nia garansi ba nia sistema tinan ida. Ah, oke, entaun sei fó garansi ba ita-boot sira tinan ida. Tanba ne'e karik ita-boot sira mai sosa tiha, depois bá uza tiha maka iha buat balu ne'ebé maka fallansu iha laptop, bele lori fila fali mai iha fatin ida-ne'e, Asus Store, atu nune'e sira bele hadi'a fila fali ita-boot sira-nia laptop. Loos ka lae? Iha ne'e ha'u haree hanesan iha projetor, ne'e sira-ne'e iha hotu, eh? Sin, iha hotu. Sin, berarti ita iha ne'e ohin loron ne'e ami fokus liu ba Asus ho Acer. Maibé alende de Asus ho Acer, sira mós iha sasán seluk, iha, maka hanesan CCTV, hanesan mós projetor, printer mós iha, loos ka lae? Sin. Printer ne'e kira-kira, maksudnya nia presu hira i depois nia brand ne'e Epson, selain Epson nia seluk iha ka lae? Ami-nia printer ne'e iha ona, maibé sei iha Indonesia hela. Foin mak atu tama mai. Sin. Entaun hanesan karik ema sosa sasán iha ne'e, hanesan laptop sira-ne'e, karik hanesan mai sasán ne'e la iha. Bele mak order hanesan husi mana sira, mak mana sira sosa bele? Bele. Berarti hanesan ita-boot sira karik presiza laptop, hanesan sasán ne'e agora la iha ne'e, bele order de'it, bele halo hela pagamentu ne'e, depois sasán to'o mai bele foti ne'e. Tanba dala barak, ita order liuhusi online ne'ebé ita la koñese. Nah, de vez em quando sasán sira-ne'e to'o mai la tuir ita-nia expectativa, eh. Tanba ne'e karik ita-boot sira hakarak sosa bele mai iha ne'e, depois mak sira order mós bele. Di'ak, jadi atu sosa ida-ne'e ita tenke cash kedas mai sira foin order ka, ou ita bele fó hanesan DP uitoan, hanesan ezemplu hanesan karik ita fó osan uitoan, depois abin sira pesan tiha sasán husi ne'ebá tama tiha lai maka ita foin lunas bele ka, ou ita langsung lunas tiha kedas mak foin bele abin sira hatama? Ne'e depende. Iha customer balu mai DP, iha customer balu mai langsung lunas kedas. Oke. Entaun signifika katak sira mós la taka dalan ba ita-boot sira maka hakarak atu DP uluk osan balu, depois sasán tama tiha maka ita-boot sira foin lunas kedas. Loos ka lae? Loos duni. I karik selain ida-ne'e, Asus ida-ne'e, Acer ida-ne'e, sasán sira seluk, i depois presu hanesan contohnya ohin ba printer ne'e. Printer kan mana sira iha Epson, kira-kira nia presu hira? 250. Berarti printer ne'e komesa iha ne'e 250 ne'e berwarna ho hitam putih hotu, eh? Sin. Entaun, Selain hola printer, nia be tinta ne'e iha kedas ka la iha, mana? Nia tinta iha. Tinta iha. Oh, oke, berarti signifika katak ne'e di'ak loos karik. Loos duni. Ita-boot sira mai hola printer iha ne'e, depois sira aumenta kedas ho tinta, entaun ita-boot sira fila ba uma langsung uza kedas de'it. Loos karik. Nia presu standar komesa husi 250 dolar. I além de ida-ne'e, sira mós hanesan ohin ami dehan tiha ona ba ita-boot sira katak sira mós provide hela projetor, Acer. Tanba agora daudaun ita haree estudante barak maka ezame kona-ba proposal, monografia, entaun ha'u hanoin katak projetor ne'e mós bele ajuda ita-boot sira hotu atu bele, ita-boot sira bele ajuda ita-boot sira hotu atu ita-boot sira bele aprezenta ita-boot sira-nia proposal ka monografia. Loos ka lae? I la'ós de'it ba estudante sira, dala barak kompañia sira, loos, hanesan sira, ya, de vez em quando halo atividade iha liur, entaun projetor ne'e de vez em quando ba iha fatin ne'e la iha, entaun ita-boot sira bele mai sosa de'it iha Asus Store ida-ne'e, hori hetan projetor, karik ita-boot sira presiza eventu bele uza ida-ne'e, loos ka lae? I além de ida-ne'e, ita mós agora daudaun ne'e iha semináriu barak tebetebes, ne'ebé maka ita sempre halo iha fatin-fatin, maibé dala ruma mós ita araska iha projetor. Entaun ha'u hanoin katak Asus Store ida-ne'e sira provide ita-boot sira kona-ba projetor ho merek Acer. Entaun ita-boot sira mai diretamente de'it iha fatin ida-ne'e hodi bele hetan projetor ne'ebé maka ita-boot sira hakarak, loos ka lae? I além de ida-ne'e, mana sira, agora daudaun Asus ne'e iha Facebook page iha ka lae? Seidauk. Oke. Tanba loja ne'e foun, foin komesa semana ida-ne'e karik, eh? Ya. Sin, tanba ne'e loja Asus Store ida-ne'e foun komesa semana ida-ne'e. Entaun, sira-nia média sosiál seidauk iha, maibé lakleur tan sira sei kria sira-nia Facebook page, Instagram page, ou lae, website ruma para ita-boot sira presiza bele asesu iha ne'ebá. Asesu, hatene informasaun bele haree sira-nia be promosaun ne'ebé ke sira publika iha média sosiál. Ya, hanesan ohin mana Lizeth dehan katak ida-ne'e tanba foin renova, entaun média sosiál sira-ne'e sira seidauk asesu. Tanba ne'e maka ami husu ba ita-boot sira hotu, rekomenda ba ita-boot sira hotu ne'ebé maka iha interesante kona-ba sasán hirak ne'ebé maka ohin ami temi tiha ona. Mai diretamente de'it iha second floor, Timor Plaza, liuliu iha Asus Store. Store nian, loos duni. No nia loke husi segunda to'o domingu, loos ka lae? Husi tuku 9 dadeer to'o tuku 6 lokraik. So weekend shopping mak loke to'o tuku 7 lokraik. Selain ida-ne'e, karik hanesan deskontu seidauk iha, eh. Agora só karik bele hola hetan kaus gratuita. Deskontu iha ona? Contohnya hola saida mak hetan deskontu? Kada laptop ida iha ninia deskontu ketak. Oh, berarti hanesan contohnya, laptop hanesan 900 ne'ebá ne'e, sei deskontu. Hetan deskontu hira? Sin, presu loloos ne'e. Oh, ida-ne'ebá presu deskontu tiha ona mak ne'e. Oh, oke. Presu loloos ne'e 950. 50. Contohnya Asus ida kraik ne'e 440, maibé agora nia iha ne'e presu deskontu tiha ona. Presu loloos. Presu loloos ne'e 950, maibé komu sira deskontu ona, entaun agora ita-boot sira bele haree ne'ebá, iha ne'ebá agora hela de'it 700. Asus ida-ne'ebá ne'e harusnya nia presu ne'e 500 dolar, maibé 450, maibé sira deskontu tiha ba 440. 440. Maibé mós iha produtu espesiál. Produtu espesiál mós iha. Sin, ne'e mak Asus. Agora ami diskon hela ba 1000 dolar. Asus ne'e? Kona-ba gaming nian. Oh, berarti laptop Asus ne'ebé ke bele uza ba gaming nian. Sin. Ya, laptop ne'ebé maka ita-boot sira uza ba iha gaming nian, liuliu ba ita-boot sira mak gosta halimar game. Loos. Iha ne'e sira mós provide ba ita-boot sira hotu. Liuliu iha ne'e, iha folin ne'ebé maka baibain, iha hira, 1000, Asus Gaming. 1800, loos ka lae? Oh, mak ne'e to? Nah, folin baibain 1800, maibé agora hetan deskontu ba iha Ami deskontu 100 dolar de'it. Deskontu 100 dolar. So, ita-boot sira sei bele hetan 1700, loos ka lae? Loos duni. Jadi, ida-ne'e di'ak tebes, tanba gaming ne'e dala barak agora ema kria atividade ou, loos, eventu hanesan PUBG sira-ne'e, PUBG sira-ne'e, game, Free Fire sira-ne'e. Selain PUBG, seluk mós iha. Sin. Entaun, ida-ne'e di'ak tebes, ita-boot sira la presiza uza telefone ou ulun moras, uza laptop tuur de'it mak bele kontrola de'it, loos ka lae? Entaun, ne'e di'ak tebes. Ha'u hanoin katak ba ita-boot sira mak gosta game, ida-ne'e oportunidade di'ak ba ita-boot sira tanba ida-ne'e tanba foin loke, foin halo renovasaun, entaun sira deskontu ho sira-nia sasán hirak ne'ebé maka sira iha. Maibé ha'u hanoin katak depois de ida-ne'e, sira sasán sira-ne'e sei fila fali ba normál, tanba ne'e husu ba ita-boot sira hotu, mai kedas agora ona iha Asus Store, iha Timor Plaza, iha second floor, lantai 2. Hodi bele hetan produtu hirak ne'ebé maka ita-boot sira hakarak, hanesan iha ne'e ita-boot sira bele haree iha kotuk, iha Asus, iha gaming ninian. I além de ida-ne'e, ami mós iha promosaun kona-ba CCTV nian. Tanba dala barak ita hatete dehan, oh, CCTV ne'e hanesan ne'e, maibé ita la hatene dehan buat ne'e instala nusá, halo nusá, cara pake ne'e nusá. Loos. Entaun iha ne'e, iha staff husi Asus ne'e rasik sei esplika kona-ba prosedur oinsá atu halo uza CCTV ne'e. Ya, tanba dala barak ita akompaña CCTV ne'e, balu haree husi telefone de'it, i balu mós haree husi TV ne'ebé maka boot. Entaun, ohin ami konvida fila fali maun para hodi mai bele esplika liután, oinsá ita atu bele uza CCTV ida-ne'e. Tanba nia ahli, nia husi Indonézia, Kak Aci, nia mak sei esplika kona-ba CCTV nia lala'ok, maneira oin lala'ok, maneira oinsá atu uza. Oke. Di'ak mana, obrigada. Obrigada ba mana na'in-rua ne'ebé ke mai akompaña ona esplikasaun. Tuirmai ami konvida, kami undang maun Aci. Ye, maun Aci. Ini mic-nya dekat, dekat ya. Ya, nah, di tengah ya. Sekarang kita mau jelasin sedikit mengenai caranya untuk pakai CCTV itu bagaimana? Ya, CCTV. Jadi, maun ini ahli CCTV ya? Iya, iya. Iya, berarti kalau saya beli CCTV di sini, nanti maun yang bisa install di rumah saya, ya? Bisa, bisa. Kita biasanya nanti kita jual untuk paket, jadi untuk satu set dan sekalian bisa untuk pemasangan juga. Oh, berarti saat ini CCTV ini bisa dikontrol dari telepon atau laptop? Bisa, kita ada dua macam CCTV, jadi ada yang IP cam dan ada yang analog. Jadi kalau yang untuk IP, kita bisa share lewat internet, kita bisa lihat dari jarak jauh juga. Jadi bisa lihat dari telepon juga ya? Telepon dan bisa dari komputer juga bisa. Jadi kalau saya beli CCTV yang saya mau kontrol dari telepon aja, ini kameranya dapat berapa? Untuk harganya? Harganya. Ya, untuk harganya. Harganya CCTV nanti, ya, ini ada mulai 40, itu untuk kamera saja. Oh, ini kamera saja. Jadi untuk set nanti kan harus ada untuk NVR, NVR itu yang ngontrol ininya, ngontrol video dan untuk broadcastnya ke internet begitu. Itu kita beli beda lagi? Ya, itu ada, nanti harus satu set. Jadi untuk satu set nanti kita bisa kasih harga spesial begitu. Jadi plus untuk instalasi juga. Oke. Jadi ini nih, kamera ini, ini kameranya sama ya, mau pakai handphone apa pakai internet juga bisa, tapi kameranya sama. Ini serba bisa ya? Bisa, bisa. Jadi untuk ada dua macam. Jadi ada yang ini, yang analog. Jadi yang analog. Ada yang satu lagi yang besar itu yang IP cam. Jadi IP cam analog. IP cam ini pakai handphone sama internet atau? Iya, ini yang bisa untuk ke internet dan handphone juga ya? Network, iya. Oh, kalau ini beda. Iya. Ini kameranya satu apa dua di dalam? Satu saja. Satu aja ya? Satu saja. Oh, berarti ini besar. Kameranya besar. Jadi besar. Kalau yang ini kan analog, jadi kecil saja, ya. Oh, analog. Jadi sira mós iha folin ne'ebé maka la hanesan. Iha ne'e ida ki'ikoan ida-ne'e, iha sira fó ho presu ne'ebé maka 40 dólar, no iha boot ida-ne'e, boot uitoan ida-ne'e, iha 65 dólares, maibé ita bele uza ho husi telefone, i bele mós uza laptop. Laptop. Jadi kalau saya beli ini satu, Mas bantu install, terus langsung fee instalasinya beda lagi ya? Beda lagi, nanti harus, ya, nanti kita kasih seperti penawaran begitu untuk berapa harganya untuk satu set. Oke. Jadi ba maluk sira hotu ne'e, ami rekomenda tebes ba ita-boot sira, karik hakarak hola CCTV langsung mai iha Asus Store de'it. Ya. Tanba sira langsung bá install iha ita-boot sira-nia fatin. Ya. Tanba ne'e labele ta'uk dehan katak ami hakarak atu sosa maibé oinsá atu pasang CCTV ida-ne'e. Mai kedas sosa iha ne'e, depois iha kedas ita-nia ema sira iha ne'e, atu bele akompaña ita ba uma, hodi pasang kedas ita-nia CCTV ida-ne'e, loos ka lae? Loos. Atu nune'e ita bele uza kedas. Maibé, sira sei fó mós ho presu ne'ebé maka diferente uitoan. Loos ka lae? Ini kameranya putar-putar ya? Tidak, ini fix saja. Oh, fix saja. Untuk merek Hikvision kita authorized reseller, jadi kita dapat garansi 1 tahun kalau misal pembelian ada masalah bisa datang lagi. Oh, jadi sira-nia garantia ba ita-boot sira ne'e, sosa iha ne'e, garantia tinan ida, karik hanesan iha problema ruma iha uma, ou difikuldade ruma iha problema ba be CCTV ne'e, bele mai fali konfirma ho sira, sira sei hadi'a fila fali. Hadi'a fila fali. Ya. Entaun ne'e di'ak tebes. So, bainhira hadi'a fila fali ida-ne'e, itu sudah free ya? Ya. Sudah tidak bayar lagi. Kalau pergi ada masalah, masih masa garansi, ya. Malah masa Kuandu iha problema ruma maka sira bá hadi'a fila fali, jadi ita-boot sira la presiza atu selu tan ona, loos ka lae? CCTV ini impor dari mana? Dari Indonesia. Indonesia, ya. Oh, oke, bagus ini. Karik mau dipromosikan, mungkin direkomend ke orang-orang pakai Asus punya, Asus Store punya CCTV karena kualitasnya seperti ini, apa, gimana gitu. Ya, tanba ne'e ha'u hanoin katak rekomenda tebes ba ita-boot sira hotu ne'ebé maka hakarak atu hola CCTV. Ida-ne'e di'ak tebes tanba saida, ita-boot sira bele uza iha maneira rua, hanesan ita-boot sira bele uza telefone, uza internet, husi liur de'it, bele akompaña kedas saida mak akontese iha ita-boot sira-nia fatin, i ita-boot sira mós bele uza komputadór hodi bele asiste iha uma laran, loos ka lae? Ha'u minat tebes hakarak sosa ida, jadi ha'u presiza loos CCTV atu lori ba. Ya. Maske iha ne'e iha presu ne'ebé maka ho 65 dólares, maibé kuandu ita-boot sira sosa ida-ne'e, kuandu sira bá pasang ita-boot sira-nia uma, ita-boot sira sei presiza mós sosa uitoan kona-ba ninia paket, sei iha paket kona-ba ida-ne'e. Entaun ita-boot sira sosa tiha depois maun ida-ne'e maka sei bá pasang ita-boot sira-nia fatin. Jadi bele mai kontaktu de'it sira atu nune'e mai Timor Plaza lantai 2 iha App Store ne'e, ini ya, Asus Store. Sorry. Ya, ya, Asus Store nian. Asus Store nia fatin hodi kontaktu sira atu bá halo instalasaun iha ita-boot sira-nia fatin. Ya, ha'u hanoin katak la'ós bá uma de'it, agora daudaun ita haree iha loja-loja, iha salon mós barak-barak hela, iha butik barak-barak hela, ita-boot sira ne'ebé maka loke butik ka salon, bele mós mai hola CCTV ida-ne'e hodi bele bá pasang iha ita-boot sira-nia fatin, atu nune'e ita-boot sira-nia sasán hirak ne'e bele, saida, ema labele na'ok, loos ka lae? Loos duni, ne'ebé ita rekomenda tebes ba maluk sira hotu, ita-boot sira bele mai sosa CCTV iha Asus Store, Timor Plaza, iha lantai 2. Sin, tanba ne'e ami-nia live streaming ohin loron nian mak ida-ne'e, espera katak iha benefísiu tebes ba ita-boot sira, liuliu ba estudante sira, ou ema sira ne'ebé presiza hela laptop, no mós ba bisnis sira, sira ne'ebé ke halo negosiante, presiza hela CCTV atu tau iha uma ou restaurante, mai de'it vizita iha loja Asus Store. I ami mós rekomenda ba ita-boot sira hotu ne'ebé maka karik foin atu tama iha universidade, iha ne'e ita-boot sira mós, oportunidade di'ak ba ita-boot sira hotu atu bele mai hetan laptop ne'ebé maka ita-boot sira hakarak, tanba ita hatene katak iha fulan Marsu ida-ne'e, universidade sira foin tama ne'e barak tebetebes. Loos. Tanba ne'e lalika atu ragu-ragu tan ona, lalika ta'uk-ta'uk tan ona, mai kedas ona iha Asus Store, hodi bele hetan laptop hirak ne'ebé maka ita-boot sira hakarak. Loos duni. Tanba sira sei provide ho ita-boot sira ne'ebé maka ho presu ne'ebé maka la hanesan, hanesan ohin ami mention tiha ona katak iha mós iha 400 dólares, i iha mós 900 dólares. Loos. Depende ba ita-boot sira-nia budget. Loos duni. Tanba ne'e, ohin loron live streaming ida-ne'e, hanesan ita hatene katak tempu mak halo ita hasoru malu, no mós tempu mak halo ita fahe malu. Fahe malu. Di'ak, ha'u Kansi Santos. No ha'u Lizeti Lucas, no ami-nia kolega Aji. Aji. Ya. Dari mana, Bang? Tunggu, tunggu, sebelum tutup. Dari mana asalnya? Dari Jawa Timur. Jawa Timur. Jatim, Jatim, ya. Ya, tanba ne'e ami na'in-tolu iha ita-boot sira-nia futar oin, hasees, i até próxima semana. Ya. Bye-bye. Bye-bye. Jadi